dam cio hna maw? 2026 Tangkhawng ni 33 thawngpang thar rak ngai ti ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ṭha Bor ka si. Falam peng Tibual khua sizung le Losau khua ah SSPC ralkap nih bomb an thlak. Chinram Falam peng Tibual khua i a ummi Sarkol sizung le Losau khua ah SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i sizung le innlo cheukhat a rawh kong ralhmai thonglaknak hrampi nih Lungmali Post ah an chim. January ni 11 zan suimilam 8:40 hrawng ah khan Falam peng Tibual khua i a ummi Sarkol sizung le Losau khua ah SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i tualchung mi nunnak a liammi le hliamhma tuarmi an um hraw lo nain sizung le umnak inn cheukhat tu cu a rawk tiah theih si. Ralhmai thonglaknak hrampi pakhat nih cun tualchung mi nunnak liammi le hliamhma tuarmi an um hraw lo nain Tibual khua i a ummi Sarkol sizung le a pawngkam inn tu cu an kaang i an rawk dih. Cun Losau khua lei zongah SSPC ralkap nih bomb an thlak nain nunnak liammi hliamhma tuarmi le innlo rawkmi a um hraw lo tiah Lungmali Post ah a chim. Tibual khua hi SSPC ralkap le an kuttang palik pawl nih umhmun an rak khuarnak a si i a liamcia 2023 kum ah khan Chin Brotherhood chungtel CNDF nih an rak lakmi khua pakhat zong a si. Pali Taingen lampi cu SSPC ralkap nih an phihkham ṭhan. Sagaing ramṭhen Kali khuapi in Chinram chaklei pehtlaihnak ah biapi bik in hmanmi Kali Taingen lampi cu SSPC ralkap nih an phih ṭhan kong tualchung mi hna sin in theih a si. Atu bantuk in SSPC ralkap nih Kali Taingen lampi an phih ṭhan ruangah motor a tlungkalmi a um ti lonak hi nithum a si cang. Khaikam khuapi, Kumain Gate le Shimmain Gate in Kale Pingpi khua kalnak lampi zong SSPC ralkap pawl nih an phih tiah tualchung mi nih an chim. Zarhteni zing khan a kai lei motorcycle pawl cu an onh hna nain motor tu cu an sianh ti hna lo. Cun a ṭum lei hi cu a dihlak in an phih dih. Zarhteni zanlei sang khan an phih dih ṭhan cang i Tidim lei kal kan duh ko nain kan kal kho ti lo. Atu bantuk in lam an phih dih ṭhan ruangah khualtlawngmi tualchungmi hna le chawlet pawl cu hal kan tong tiah khualtlawngmi pakhat nih a chim. Kale Taingen lampi cu SSPC ralkap nih January ni 7 zanlei sang in January ni 8 tiang nikhat chung lawng an on i thilphur mawṭaw pakhat ah 20,000 leng an lak hna ruangah khualtlawng phurtu mawṭaw pawl cu a helnak lam in an kal hna. SSPC ralkap nih kal le Pingpi lampi zong an phih chih dih cang ruangah tlunkalnak lam hrim a um ti lo tiah tualchung mi hna sin in theih a si. Bawmlam sualnak in Myohi mi Chin miphun pa pakhat a ke pakhat a bul. Rakhine ralkap ULA AA nih an humhakmi Rakhine ramkulh Mangtaw peng ah leiphummi bom lamhsualnak in Myohi mi Chin miphun pa pakhat a ke pakhat a bul kong tualchung mi nih an chim. Bom aa lamhsualmi Myohi mi Chin pa pakhat hi Buti Ṭaung peng Ṭaungbaza khua ah khuasami Ko Maung Maung Saw kum 30 a si. January ni 10 zanlei suimilam pathum le cheu hrawng ah khan ramlak ah thing a sam i a tlun pah ah Mangtaw peng ah leiphummi bom aa lamhsual hi a si tiah Khumiland News nih a langhter. Bom lamhsual ruangah a ke khatlei a bulmi Ko Maung Maung Saw cu a hliamhma a fah ngai ruangah zuaral in thlopbul cuahmah a si. Cu bom cu zei bantuk hriamtlai phu nih an hmanmi dah a si ti zong hngalh khawh a si rih lo tiah tualchung mi nih an chim. Mizoram ah Myanmar rammi pa pakhat sin in rithaisii tam ngai an tlaih. Mizoram ramkulh Champhai pengkomh palik nih Zokhawthar in Aizawl khuapi lei panh in a kal liomi Myanmar rammi pa pakhat sin in rithaisii tam ngai an tlaih kong theih a si. January ni 10 zan suimilam 10 hrawng ah khan Champhai pengkomh Zokhawthar khua in Aizawl khuapi lei ah a kal liomi motor pakhat cu palik nih an lunghrinh caah chekhlatnak an tuah i Myanmar rammi pa pakhat sin in spicy bawm chungah thurhnawmmi gram 112 a ritmi rithaisii bingrang rupee nuai 22 leng man an tlaih tiah Mizoram thawngzamhnak nih an chim. Rithaisii bingrang he an tlaihmi Myanmar rammi pa pakhat cu Sagaing ramṭhen Kale khuapi Tahan sangmi Pu Bawi Uk Mang kum 32 a si i Aizawl khuapi Thinga sang ah khuasami a si kong amah pumpak nih aa chim nain Thinga sang YMA nih cun anmah sang chungah khuasami a si lo kong January ni 12 ah theihternak an tuah ve. A liamcia 2025 kum chungah khan Mizoram ramkulh chungah rithaisii tawnghthamnak in pa 93 le nu 18 tiin an dihlak fonh minung 111 an thi tiah theih a si. American ah hrambunhmi Chin Baptist Churches CBC USA nubu zong nih rithaisii dohnak ding caah tiin Mizoram ramkulh ah hrambunhmi Central Young Mizo Association CYMA cu a luancia January ni 10 ah khan rupee 10,000 an hlut ṭhan hna tiah theih a si. AA le Muslim hriamtlai kar ah kahdohnak a chuak ṭhan. Bangladesh ralkap nih Muslim hriamtlai 53 an tlaih hna. Bangladesh ram Teknaf pengkomh le Rakhine ramkulh Mangtaw peng ramri ah Rakhine ralkap ULA AA le Muslim hriamtlai phufonh a simi Four Brother alias All Rohingya Army FBA ARA kar ah kahdohnak a chuak ṭhan tiah theih a si. January ni 10 zing ah khan kaphnih kar kahdohnak a chuah ṭhan hi a si i Muslim hriamtlai phufonh in a thimi an tam ngai pinah Bangladesh ram chung i a zaammi Muslim hriamtlai 53 zong Bangladesh ramri hngaktu ralkap le palik fonh nih an rak tlaih hna. Tlaih a tongmi Muslim hriamtlai 53 cu January ni 12 zing in Bangladesh nawlngeitu pawl nih chekhlatnak tuah hram an thawk hna kong tualchung media pawl nih an langhter tiah Rakhine hrambun Western News nih a chim. Cu pinah ULA AA le Muslim hriamtlai phu pawl kar i kahdohnak chuah ruangah hin Bangladesh rammi nu pakhat nih hliamhma fak ngai in a tuar i a nunnak caah thinphang ngai a si tiah Bangladesh nawlngeitu pawl nih an chim. Muslim hriamtlai phu a simi hna Rohingya Solidarity Organization RSO, Arakan Rohingya Salvation Army ARSA, Arakan Rohingya Army ARA le Rohingya Islamic Mahaz Arakan tiin phuli fonh nih Four Brother alias All Rohingya Army FBA ARA an dirh i Rakhine ralkap ULA AA doh ding in timhlamhnak an ngeih kong a liamcia 2024 kum ah khan an rak thanh. Rakhine ralkap ULA AA zong nih Muslim hriamtlai phu pawl nih Bangladesh ram lei kap in a thli thup in an kan kah lengmangmi hi Bangladesh ramri hngaktu ralkap BGB ralbawi cheukhat nih an i hngalhter duh lo. Muslim hriamtlai phu pawl tu thazaang an pek hna i an forh hna. BGB ralbawi pawl nih Muslim hriamtlai phu pawl tuahsernak an i hngalhter duh lomi nih hin ramri daihnak kong zongah tampi an hnorsuan cang. Cucaah hi bantuk tuahsernak nih hin Rakhine ralkap ULA AA le Bangladesh kar i zumhtlakmi sinak kan sermi vialte zong a hrawh dih pinah hi hnu pinlei zongah a herh lomi buaibainak a chuak chin lengmang lai ti zong kan phang ngai. Bangladesh cozah nih ARSA le RSO hriamtlai phu pawl dantatnak nan pek hna lo i atu bantuk in pehzulh in an cawlcangh rih ko ahcun Rakhine Bangladesh ramri humhimnak le pehtlaihnak a hnorsuan khawhmi a si pinah kaphnih kar ah buaibainak a fak khomi zong a si tiah a liamcia 2025 December ni 15 ah an rak thanh bal cang. Yangon Mandalay lampi ah kahdohnak a fak ṭhan i SSPC ralkap pakul an thi. Bago ramṭhen Chowdaga peng Renegong khuapi pawng i Yangon Mandalay lamhlun pawngah kahdohnak a fak ṭhan i Major pakhat tal in SSPC ralkap 20 an thih kong PDF number 2 ralhmunram in ṭuanvo ngeitu nih an chim. January ni 12 ah Chowdaga peng Renegong khuapi pawng Yangon Mandalay lamhlun pawng i a ummi Cengkha kung khua ah rallam sial in a lutmi SSPC ralkap pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kah hna caah Major pakhat tal in SSPC ralkap 20 an thi i hliamhma a tuarmi zong an tam ngai pinah hriamnam tam ngai zong ṭangṭi phu hna nih an lak chih khawh. A tangmi SSPC ralkap pawl cu an hliamhma he an zaam hna tiah theih a si. Kahdohnak hi PDF number 2 ralhmunram Configuration Military Strategy 25 comment tang i a ummi number 3702 Battalion, Special Commando Battalion, Strategy 26 comment tang i a ummi number 3703 Battalion, Fire Dragon le ṭangṭi phu hna nih kan kalpimi a si. Ṭangṭi phu lei in ralkap pahnih nih ram le miphun caah an nunnak an pek i ralkap pathum nih hliamhma fak tuk lo an tuar ve tiah PDF number 2 ralhmunram in ṭuanvo ngeitu nih cun an chim. SSPC nih thimnak an tuahnak hmun pawl ah chekhlatnak tuahtu penguk bawi pakhat le a kuttang pa pakhat PDF nih an fimhlawm hna. Magway ramṭhen Kamah peng chungah January ni 11 ni i SSPC ralkap nih dotla lo thimnak a vawi hnihnak an tuahnak hmun pawl ah chekhlatnak a tuahtu SSPC ralkap kuttang penguk bawi Zaw Min Naing le a kuttang pawl cu an kir lei ah tualchung PDF nih an kah hna i penguk bawi Zaw Min Naing a thih kong Kamah peng penguk zung ṭuanvo ngeitu Non CDM nih an chim. Chun ah khan Kamah peng penguk bawi, Kamah peng commission chungtel pawl le palik pawl cu SSPC ralkap nih thimnak an tuahnak hmun pawl ah mawṭaw pahnih in an kal i chekhlatnak an va tuah. An kir lei ah Piangciah khua le Peciah khuakar an phanh ah PDF nih an kah hna i caan tlawmpal chung kaphnih kar kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ahcun penguk bawi Zaw Min Naing cu meithal kuan khennak hmunthum in hliamhma a tuar i Pi khuapi sizung ah an kalpi ko nain a hliamhma a fah ngai caah a thi tiah Kamah peng penguk zung ṭuanvo ngeitu Non CDM nih cun an chim. SSPC ralkap a dirkamhtu Telegram pawl zong nih Kamah peng penguk bawi Zaw Min Naing le a kuttang pawl kahdoh an ton caah penguk bawi Zaw Min Naing nih hliamhma fak ngai in a tuar. Cu hnu ah Pi khuapi sizung i an thlopbul cuahmah lio chun suimilam pakhat hrawng ah a thi tiah an langhter. Kamah peng mizapi ralkap nih cun January ni 11 chun kahdohnak ah penguk bawi Zaw Min Naing le a kuttang a simi mawṭaw a khaltu Tan Zing Aung tiin an dihlak fonh minung pahnih an thi i a dang pawl nih hliamhma an tuar. Cu chungah a hliamhma a fak ngaimi zong an um caah a thimi cazin hi a karh khomi a si tiah January ni 12 ah an thanh ve. A thimi Non CDM penguk bawi Zaw Min Naing hi a liamcia 2025 kum April thla chungah khan Kamah peng chungah a rak i ṭhialmi a si. Kamah peng ah hin penguk bawi a ṭuannak kum khat hmanh a tlin hlan January ni 11 ah thah a tong tiah theih si. Ye peng le Mudong peng um SSPC ralkap sakhan panga an kah hna i officer tal in minung pali an thi. Mon ramkulh Ye peng le Mudong peng chung i a ummi SSPC ralkap sakhan panga cu SSPC ralkap nih a voihnihnak an tuahmi dotla lo thimnak duhlonak langhternak ca tiin tualchung hriamtlai phu nih drone le hriamngan tal in an kah hna i officer tal in SSPC ralkap pali an thih kong New Mon State Party Ramongia Mo Army NMSP RMA nih January ni 12 ah an thanh. January ni 11 zinglei suimilam 4 hrawng ah Ye peng Asin khua pawng i a ummi SSPC ralkap tlaihsakhan cu NMSP RMA hriamtlai phu nih luhhnawh in kan kah caah SSPC ralkap pathum an thi i minung pakhat nih hliamhma fak ngai in a tuar. Cu bantuk ṭhiam in January ni 11 zinglei suimilam 8 hrawng zong ah Mudong peng Kamayua khuapi ah hrambunhmi Khamaya 209 battalion sakhan cu NMSP RMA hriamtlai phu nih drone in bomb pahnih kan thlak hnawh i officer pakhat a thi tiah NMSP RMA nih an langhter. Cu pinah January ni 10 chun ah khan Mudong peng Kamawak khuapi i SSPC ralkap nih a voihnihnak thimnak tuah an timhnak hmun pawl ah chekhlatnak a tuahtu SSPC ralkap lei ṭuanvo ngeitu pawl cu NMSP RMA hriamtlai phu nih drone in bomb lungkhat kan thlak hnawh hna caah minung pathum nih hliamhma an tuar i kanmah lei cu him tein hnu kan pil kho ṭhan. January ni 8 zinglei suimilam 8 hrawng zongah khan Ye khuapi ah hrambunhmi SSPC ralkap i Sakakha 19 cu 107 mm hriamngan pathum in kan kah. Cun Ye peng Talawh khua pawng ah SSPC ralkap nih umhmun an khuarnak Amata 316 miakpi battalion zong 107 mm hriamngan pahnih in kan kah caah SSPC ralkap a thimi le hliamhma a tuarmi an um lai ti kan zumh nain kan fehter kho rih lo tiah New Mon State Party Ramungya Mo Army NMSP RMA nih an thanhmi ah an langhter. Hramhram in SSPC ralkap ah luhter a tongmi pathum KNLA sin ah an i fonh. Taningtari ramṭhen Taningtari peng ah hramhram in SSPC ralkap ah luhter a tongmi ralkap pathum cu Karen National Liberation Army KNLA sin ah an i fonh kong Karen National Union KNU nih nizan January ni 12 ah an thanh. January ni 11 ah khan Taningtari peng ah hramhram in SSPC ralkap ah luhter a tongmi ralkap pakhat cu MA3 zun khat, kuanbawm pakhat le kuanfang pawl he KNLA Brigade 4 Battalion 11 sin ah a rak i fonh. Cu bantuk ṭhiam in January ni 10 khan hramhram in SSPC ralkap ah luhter a tongmi pahnih zong KNLA Brigade 4 Battalion 11 sin ah an rak i fonh ve tiah KNU nih an langhter. Hramhram in SSPC ralkap ah luhter a tongmi hna tal in a tangmi SSPC ralkap chungtel vialte zong nan umnak hmun in aa naih biknak dohthlennak hriamtlai phu hna sin ah pehtlaihnak tuah cang u law mizapi sin ah a rannak in i fonh dih cang u tiah Karen National Union KNU nih forhfialnak zong an tuah chih. Thau peng ah SSPC ralkap nih bomb an thlak i ngakchia pahnih tel in tualchung mi pali an thi. Sagaing ramṭhen Chaung peng ah SSPC ralkap nih parachute in bomb an thlak ruangah ngakchia pahnih tel in tualchung mi pali an nunnak a liam kong Monywa Revolution MR nih January ni 12 ah an thanh. January ni 10 zinglei suimilam pakua le cheu hrawng ah khan SSPC ralkap nih parachute pahnih in bomb an thlak ruangah Chaung peng thlanglei Ṭangphila khua in kum 20 hrawng a simi hna pa pahnih Ngiangpinte khua in tang sarih a kai liomi kum 11 ngakchia pakhat le tangkhat a kai liomi kum ruk ngakchia pakhat tiin an dihlak fonh minung pali an nunnak a liam tiah theih a si. January ni 11 ah SSPC ralkap pawl nih Sagaing ramṭhen Chaung peng chungah a voihnihnak dotla lo thimnak an tuah tiah theih a si. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Roling len.